Makosana, dzulotu kunali mwambo okhuzana ndi kusazikana ndi thupi la malemu Boyang, yemweno dzina lake lenena pa msonkho anali Mishek Nkhoma ujayo, amene atisiya pa 21 June chaka chimene cha 2026, after ndikuti iyeyo ndi anzake ena achina GYZ komanso ena omwenso ndi malemu padakali panopa, achina Malumalu, yemwe dzina lake la pa msonkho anali Marius Sekeni Kaunda, komanso mzimayi uja amene anatisiyanso limodzi, Tesha, after ndikuti galimoto yomwe anakwera itachita ngozi ku Mpumalanga pomwe ankapita kukapanga stamp ma passport. Kotheka ena tinatsatira, ena mwina sitinaone kanema amenewo amene makosana ku dziko la South Africa anachita mwambo umenewo osazikana ithupi ya malemu Boloyang. Tate, ntioneko ka footage kameneko, kenako no tipiteni nkhani ndi chilonga choti tithe kuitsata bwinobwino. Lilani nzanga, lilani, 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 likulila. Lilani nzanga, lilani, lilani nzanga, lilani, lilani nzanga, lilani, lilani nzanga, lilani, eh, lilani, lilani, tikulila. Lilani nzanga, lilani. Chabwino, taona pamenepo nkhanitu zomvetsa chisoni, zosakhala bwino. Boyang ndithudi anapita. Apa abale ndi alongo kunali kusazikana ndi thupi lake komanso kuchita mapemphero, pomweno thupi limeneli after mapemphero amenewo ndikuti amapanga ma process oti likatumizidwe, lizipita kumudzi ku Malawi, komweno kukachitike burial ndi zina zotero. Ayi ndithu, nkhani zake zosayenda bwino. Of course, potenga ndi aku family yakwa malemu Mishek Nkhoma, family ya Nkhoma imeneyo amakamba zonena kuti thupi la malemu Mishek ndikuti akuyembekeza kukalandira ku Bakili Muluzi International Airport pa 10 July chaka chimene cha 2026 mu mzinda umene wa Blantyre. Ndipo potenga ndi program imeneyo, akalandira thupi limenelo ndikuti akalitenga kulipitisa ku nyumba yachisoni ya College of Medicine kumeneko ku Blantyre, lomweno ndi Friday mawali. Ndikuti after pamenepo thupi limeneli azalitenga kupita nalo kumuzi wa malemu Boyangi ku Balaka, komwenso kukakhale vigil. Tsiku lake akunenazo ndi pa 11 July chaka chimene cha 2026, lomweno ndi Saturday likubwera. Kuchoka panepo ndi kumeneno kukakhale kupitiriza nkhani yokhuza ndi mwambo, komanso ndikuti burial zikha zikachitika kumeneko kumudzi wawo ku Balaka. Akhala nkhani yokhuzana ndi malemu Malumalu, thupi lawo linayikidwa masiku apitawo m'manda aku Gologota ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Of course, paja posatira ngozi imeneyo, Malumalu ndikuti anamwalira pomwepo, komanso Tesha ndikuti anatisiyanso pomwepo. Amene anazapulumuka ndikuti anali GYZ, amene anali ndi ma minor injuries. Pameneno malemu Misheki kapena kuti Boloyang ndi anali ndi ma serious injuries, ndi anazagonekedwa mchipatala. Maso potenga ndi imene nkhanizo zimabwerera, makamba zonena kuti mkazi wa malemu Malumalu nayenso anavulala kwambiri ndi mwana, ndi pakati pa makamba zonena kuti anali kuchipatala ku dziko limene South Africa, komweno amalandira thandizo la zaumoyo kumene. So silizoti status limotani padakali panopa, komano Bolo mwatsoka pamene amve zoti watisiya kumeneko. Ayi, nkhani zake zosakhala bwino, zoyankhula zambiri tilibe. Tingoti pepani kwambiri abanja la Nkhoma komanso onse omwe akhuzidwa ndi imfa imeneyi. Tipesenso manja onse omwe anafedwa posatira ngozi imene. Tikupempherera omwe anavulala komano akulandira thandizo la chipatala kuti ino Mulungu awachize mwansanga. Pameto penipeni tingoti mizimu ya abale amenewa iwuse mu mtendere osatha. Kutheka muli maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo, fotokozani comment section, mulemekezanso maganizo anzathu.